Bir mezar başında dua ediyorsun ömür boyu. Ana toprağı diye. Sonra annenin yattığı yer bambaşka bir şehirde, çok uzaklarda çıkıyor. Dayanılır bir şey mi bu ya? Üstelik baban da bunu biliyor. Ve yıllarca sana söylemiyor. Çok içim acıdı ya. Abi sen bayağı sarmışsın bu kıza. Sarmak değil Arzu ya. Da tuhaf ama. Gerçekten kızın acısını içimde hissettim. Abi Efendim Bıdık. peki Ece? Yani yeni tanıştığın birine karşı bu kadar ilgilisin de Ece'nin hissettikleri ne olacak? O apayrı bir konu. Yani karışmayayım diyorum ama beni gerçekten çok şaşırttın. Niyeymiş o? Ece'nin buraya senin için geldiğinin farkındasın değil mi? İşmiş hepsi bahane. Biraz geç kalmadı mı sence de? Ya zaman içinde bazı şeyler değişmiş olabilir. Suçlayamazsın ki. Suçlamıyorum. Ama aynı şeyleri tekrar yaşamak istemiyorum. Abi bugün Ece'ye çok kötü davrandın. Sen gittikten sonra ağladı kız. Ben İtalya'dayken Isparta'ya dönüyorum yurduma. Benimle gel dediğimde ne yaptı biliyor musun? Ağlamadı, güldü. O yüzden bana şimdi Ece'nin sahte gözyaşlarından bahsetme lütfen. Peki bu kadar sert tepki vermenin başka bir sebebi olabilir mi? Neymiş mesela? Onu hala seviyor olabilir misin? Ben o defteri kapatalı yıllar oldu Arzucuğum. Daha önce de söylediğim gibi. Neyse, ben çıkıyorum. Işıkları sen kapatırsın, tamam mı?